Chronicles bunyi na bung sompakhat na semaya shilok na tin Rehoboam chon Jerusalem ahan thlen chuan Israel ho tidova Rehoboam ram lale turin Judah le Benjamin chung te mi hoi sen thieu thlan chuan noi khat le sing riat zet a khoma nima chela pathian mi semai hnen alal pa thu alo thlenga Judah ram lal Solomon fa par Rehoboam hnen ale Judah ram le Benjamin ram Israel mi zong hnen lalpan heti hian ati in han kaltur anirwa inu naw te chu hando heksu mani in lama hole evek ro hei hi keima ti ani e ti in soiro ti in ti chuan lalpa thu chu an oya zerobwa ama do tura an kal tur chu an kir le ta a Rehoboam an kulasiam tin Rehoboam chu Jerusalem khua a oma Judah rama in venan khua te asiama Bethlehem khua te etam te tekowa te Betzur te Soko te Adulam te Gad te Maresa te Zif te Adoraim te Lakis te Azeka te Zora te Aijalon te Hebron khua te chung Judah le Benjamin rama kul nei khua te ani tin chung kul te chu ati heta hautu te ada a I tur te hriak te wain te chek khoma tin khotina chon pho te fei te ada a khonget taka asiam hlamatin Judah le Benjamin ram chu ata ani puithiam le Levia chi Judah rama an lut tin Israel ram zong puithiam te le Levi ho te chu an ram atang thevin hna an kala Levi ho te chuan an ram le anamna te an chhuwa sana Judah ram le Jerusalem an kala Jeroboam le avapa te nalpa ta puithiam na thoklo turin an ban tir si a amun sang atan le kel pa le bong no lem asiam atana puithiam te arwa tak zo ka wangin tin Israel nam lalpa Israel te pathian lamaril ru the zong te chuan an zwe lalpa an pi le pu te pathian hne in thoi turin Jerusalem an kala Sili John Judah ram chu an ti heta kumthum chung chu Solomon fa par Rehoboam chu an ti heta kumthum chung chu David le Solomon kong chu an zo ani Rehoboam chung kwa tin Rehoboam chu an David fa pa Jerimotha fanu Mahalathi nupuya anaya chu Jisai fa pa Eliaba fanu Abihail fanu ani fapa te afin sakajeu sa te Semaria te Zahama te ani nuwa chuan Absalom fanu maaki aneya ani chuan Abijah te Atai te Ziza te Selomitha te afin saka tin Rehoboam chuan Absalom fanu maaki chuan pui te le amei te zonga chuan amanga ibi kan pui som le pariat le mei somruk aneya fapa som ni le pariat le fanu somruk ani tin Rehoboam chuan maaki fapa Abijah chu unaw te zinga chung lung bera ada alala siam aril ruk nge ani a ting takin rem arwata afapa te zong chu Judah ram le Benjamin ram zong akul nei khua a te a dar tir veka eitur tam tak ape a nupui tam tak a zon sak hloma Chronicles bunyi na bung sompani na Aigupta in Judah ram run tin Rehoboam chu alo lal nge tak china chuan alamatang Israel ho zong nen lalpa dan chuan hoi santa a tin heti hi ani a lal Rehoboam kumnga alal kum chuan lalpa chung an sual wangin Aigupta lal sisaka chuan pelai lir sang khat le zahmi le sakor chung mi sing ruk nen Jerusalem han beya Aigupta ramami atmena kal te chu chia sen rual an ni lo lup ho te Suki ho te Ethiopia ho te an ni a Judah ram kul nei khuwa te ala a Jerusalem awathlenga tin zol nei semai chu Rehoboam le Judah ho pui pa sisaka awanga Jerusalem pungkhom ho hna chuan han kala an hna lalpa chuan heti hian ati mi hoi santa chu wangin ke po in sisaka kuta ka da ta chewani ti in a han ti a chuti jan Israel ho pui pa te le lal chuan ti hnuai lalpa chu afelani an ti a tin lalpan anin ti hnuai chu lo hria chan lalpa thu semai hna alo thlenga anin ti hnuai ta a katiboral vek lovanga then khat ka chan himanga sisaka mangin Jerusalem chunga ka thinur na ka leilovang amma ero chu achia hlote an ni ang karong bol le ramdang mi rong bol dan an hriat nan ti in chuti chon Aigupta lal sisaka Jerusalem bein han chowa lalpa in ro te le lal in ro te ala a ala zo vekani Solomon siam rang ka chak pho te po ala a tin Rehoboam chuan chung aya chuan dar pho te asiam lal in kong khar veng tu sipai ho tu te akol tira tin heti hi ani a lal chulal pa ina alu apia ngin veng tu te chuan an kenga tin veng tu te pindana chuan an da le zel thina tin an
ahan in ti hnuai tak awang sana ti boral lo nan achunga lalpa thin urna chu akiang ta atin judai ram chu ala thareng boka rebo amaro rel chanchin khai khom na chili chon lal Rehoboam chu Jerusalem a chuan a in ti heta ro a rela Rehoboam chu alal tran tirin kum samli le kum khat ani a lalpan hming om tir na tura Israel nam zong zinga a thlan khua Jerusalem a kum som le kum sari alala anu hming chun na ami amon mi ani lalpa zonnan a rilru a hman lo awangin thil thalo ati a ti chon Rehoboam chanchin chu abula tanga atop thlengin zon le semai ziak chanchin buwa le zol nei idova ziak chanchin buwa thla te chanchin zinga ziak ani lomi Rehoboam le Jeroboam chu anin do reng mai ani tin Rehoboam chu api le pu te hena amu hi la Davida khua a phuma ti chuan a aya afapa Abijah chu alalta a Chronicles bunni na bung som pathum na Abijah le Jeroboam anin do Jeroboam kum som le kum riat alal kumin juda ho chunga Abijah alal tana Jerusalem kum thum alala anu hming chu maaki Gibea mi Uriel fanu ani tin Abijah le Jeroboam chu anin dova tin Abijah chon sipai in do mi hoisen noi li than thriu nen an va beya tin Jeroboam chon mi sakwai sen than thriu noi riat in zarin alo dova tin Abijah chu Ephraim tangrama Zemaraim tlanga dinga o Jeroboam Israel ho zong nen lo ngai tharu lalpa Israel te pathian chon Israel ram chu Davida le afa te hena chi thu thungin kumkhu atana pe ti sheom tak in nilom ni nima sila ne bata fa Jeroboam Davida fa Solomona chia lo chu pu chunga lo hel tammaya tin Rehoboam alano pana aril ru alane ma alo do dal thailo lai khan Solomona fa Rehoboam kalin mi beng tlalo ho belial fa te an pung khoma tin Davida fapa telaka hian lalpa ram chu do thei inin ringa tampo in tamhle al Jeroboam an pathian atana siam sak chu rang ka jak bong no lem te po in hena a om boka lalpa puithiam arona fapa tele levi ho te chu chuakin ramdang mi te ti dan angin puithiam inin siam anilom ni ti chuan bong tu le beram pasari a ron in hlana piang te chu pathian mi loi lo puithiam an ni thei zel maya nima sila kaini zong lalpa chukan pathian ani a ama chukan hoisan lawal lalpa tan rombol tu mani na theu thok arona fapa puithiam te le levi ho te kan neya tinni tin le zantin lalpa tan halral thil hlan terim tuite an hal thina chang chia po do kan thiang rima anda feldiam thina tlailam apiang hal turin rangkachak khon var da na khon var tenen kaini zong en lalpa kan pathian thupek chukan zom ranganang ni ero chana ma chuin hoisan ani tin ngai te upathian chu kan hma hruain kan hena a omatin a puithiam te an to toro tanang ma ani no tura ham turin an om boka o Israel thla te ulal pa in pi le pu te pathian chu dawlul su in muingil top leilo wange ati a nima sela Jeroboam chuan an hunglama asan ruk tira ti chon juda te hmalama an oma chang rutu te chu an hunglama an omatin juda te chu an han le hoi chon ral chu an hunglam le an hmalama an lo oma lalpa chu an aw ta puithiam te chon totorot an ha ma te chon juda te chu an aw ta dura chutia juda te an aw dur chuan heti hi ani a Abijah le juda ho ma a chan lalpan Jeroboam le Israel ho zong chu atitlom ta a ti chuan Israel thla te chu juda ho ma a chuan an tlan chi a pathianin an kutha apeta a chudi chuan Abijah le a ho te chuan an that ta chiam maya ti chuan Israel mi thlan thiau nuai nga an thata chu mi tuma Israel thla te tlom dan chu tiang chu ani juda thla te chuan lalpa an pi le pu te pathian an rin awangin an ngam ta a tin Abijah chuan Jeroboam chu a ma heng khuwa te hi alak saka Bethel le a khoper te Jesana a khoper te nen Efron a khoper te nen Abijah lal chung chuan Jeroboam an din chua le na anei talo lalpan hrema atita a Abijah ero chu alhu chak ta dewa nu pui som le pali anei a fapa som ni le pahni le fanu som le paru a hringa Abijah chanchin dang te le a dan te a thu soi te chu zol nei idova thil fi na buwa a chuang ani Chronicles bunni na bung som pali na lal asan Ethiopia mi te ne chudi chuan Abijah chu apu te hne na amu hi la Davida khupuya an phuma a aya afapa asa alalta a alal chung chuan an ram chu kum som zet ral muangin a oma
asa chuan lalpa a pathian min hmuh thil tha leh thil dik a ti thin a ram dang pathian mai cham te le mun sang te a the thang bawalung phun te ti sim a seri te a kita zida ho te lalpa an pi le pu te pathian zong tur le adan le thu pek zom turin thu a pe a tin zuda te kwa zong zonga mun sang te le rim tui hal mai cham te cho the thang bo vek boka anoya ram chural muangin a oma tin judai rama chen kul nei khuwa te asiam ram chural muangin a oma lal pan ral muan na ape ka wangin chu kum chuan tu ma do anei lo zuda te hne na chuan heng khuwa te hi idin tha ang u khai kul te in hung ila in sang te kul kong khar te kal na te siam ang u lalpa kan pathian hi kan zon ta ka wangin ram chuan hnoya alo om ta a ama chu kan zonga ani chuan kil tanga aral muangin min om tir ta ani ati a siri chuan an din tha a an hui mil ta zela tina sa chuan judami phole feikeng mi sipai noi thum anaya tin benjamin mi phole thal mang mi noi ni le sing ria chung zong chu mi chakhoi sen vek an ni tin Ethiopia mi zera sipai makadoi le tolai lir zathum nen an mani beiturin alo thoka marisa alo thlenga ti chuna sa chu a beiturin ava thoka marisa a zefatha ruama anwa inzara tina sa chun lalpa pathian a walalpa chau lo chu mi chak tak laka chaklo tanpui tu anom lova o lalpa kan pathian min tanpui ro khai nang ma ringin hmingin heng pui ho hi kan ron be ani a olalpa kan pathian ini amishing in nang chungam su se ati a citizen lalpan asa le zuda te ma a chuan Ethiopia mi te chu be te chuan Ethiopia mi te chu an tlan seta a tina sa le a ho te chuan gerar thlengin an uma Ethiopia mi te chuan thi an tam mawangin tran an kho thei te lalpa le asipai te ma a chuan ti tlom an nita aral lak sum tam tak an la a girar vela khuwa zong chu an beya lalpa chu an hlau ta a khuwa zong chu an roka ral lak sum atam hle mai ani ran pu ho puan in te po an beya beram le sanghong sei tam tak an koya Jerusalem an hole ta a Chronicles bunhi na bung som pangana lal asa siam thatna tin odeda fapa azaria chunga pathian tharau alo thlenga asa muturin akal suaka hnena asa le judami zong le benjamin mi te u ka thu ngai thate u alama in tan chu zong lalpa chu in lama atanga ama in zon chunin muanga ama in hoisan chun ni poina hoisanang cheu Israel mi te chei tak pathian tak nei lo le zirtir tu le pui thiam nei lo le dan nei lovin an lo oma ama ero chu an mang ana lalpa Israel ta pathian lam an hoya an zon ve le an hu ani kha tin chung lai jona chuak lam le alut lam te tan ral muanga omna ha om la varam chunga om zong te tan mang an nan sat tak lir ani zoka nam le nam khua le khua anin ti cherem ruma pathian in shom tin reng in ati mang ang ani kha hanima selanang ni zong chak takin om ula in thla da su in thil ti man su in mudon ani ati a tin asan chung thu te le zol nei odeda thu soi te cholo shia tin a in ti huaya a in ti huaya Judai ram le Benjamin ram zong ata le Ephraim tlang rama akholak ata thil ten om te chu the thang bo vekalal pa hulhia bulalal pa mai cham chu adin tha a tin Judai ram le Benjamin ramami zong a hnena ko save Ephraim le Manasseh le Simeon ramami tenen ako khom vekalal pa apathian a hnena om ti an hria tin Israel ram atangin an ron bel to huai mai si a chili chuan asa kum som le kum nga alal kum athathum na Jerusalem an pung khom chiama tin sumili chuan an ral lak bong pa za sari le beram sang sari in lalpa hne na anin thoya tin an ril ru le an thin lung zong in lalpa an pi le pu de pathian zong tur le tu po lalpa Israel de pathian zong lo chu alian ate a meya pa in ti hlum tur thu an thunga tin lalpa hnena oring takin aurolin totorot rinen totorot binei rinen chia an chama judami zong sulung sit taka chicham an ni awangin an lom tlang hle a lalpa chuti tak zetin an zonga mu po an hutarenga mun tin aral muangin an omta a tin lal asanu ma aki po chumilem ten om tak asiri asiam sak awangin alal nu din abana Dina sa chuna milem chu asa thluwa atisom depa kidron luya a hala ama ero chu Israel ramata mun sang ti chu the thang bo ani lovani ma sela asa ril ru chu alal chung chuna fel le renga tina pan thil alo hlan le ama lo hlan tangkarwa tarang ka chakter bung bel te chu pathian ina alalu ta
tin a sal an lai kum som thum leh kum nga chhung chuan in do reng reng a awm lova.